Pulitzeriga pärjatute Wall Street Journal nüüd eesti keeles. Telli ja loe reklaamivabalt postimees.ee/pro. Sa sõidad nagu tõeline ralli S ja tahad, et ka sinu automootor oleks puhtam, töökindlam ja kulutaks vähem kütust. Vali ülipuhtast maagaasist toodetud Shell Helix ultramootoriõli Pure Plus tehnoloogiaga, mis annab mootorile maksimaalse jõudluse. Meie sõidame põnevuse nimel. Vaata lähemalt oil.jungent.eu. Power Stage. Tervitus kõigile Power Stage sõpradele ja tere tulemast kuulama Soome MM Ralli kokkuvõtet, mis, no olgem ausalt, pakkus esimesest kuni viimase kilomeetrine päris palju põnevust ja seda mitte ainult siis WRC klassis ja meie Ott Tänak ja Martin Järveoja siis väljusid, võiks öelda, ajaloo esimese poodiumi kohaga Hyundaile sellest võistluselt ja Kui tavapäraselt mina Rauno Paltser seda Power Stage podcasti tegemas Gustav Krudaga, siis sel korral soovin Gustavile kiiret paranemist ja saan tema asemel öelda tänud esiteks, et sai aega tulla ja tere tulemast tagasi Power Stage laine pikkusele mehele, kes ise 2014. Aastal Soome MM rallil võitis WRC 2 klassi, ehk siis tere Karl Kruda. Tervitused ja aitäh. No võt, palju aega sellest juba mööda läinud, kui sina neid teid valitsesid seal oma klassis. Tõesti, 7 aastat juba ju sellest hetkest möödus, kui sai valitseda seda teed ja nüüdseks viimasest võistlusest täitsa 5 aastat, et natukene juba hakkab igatsema küll seda Soome ralli tunnet ja kui see kord jälgisin seda rallit, siis mõtlesin küll, et täitsa hirmus. Ja seda vist tegi ka päris üks inimene maailmas, kui ta vaatas sellele rallile otsa, et on julged mehed, kes seal rooli taga istuvad ja arvestades seda konkurentsi, mida see aasta oli seal näha, täiesti fenomenaalne. Kuidas sulle ise nagu piloodina tundus see, nagu just see erinevus nüüd versus suvel toimuv Soome ralli ja siis see, mis seal sügisel on, okei, telekas on raske seda hinnata, aga kuidas sulle endale nagu tundus, et kas oli lihtsam nagu seal sõita või pigem see pidamine erinev? Kindlasti see pidamine natukene varieerub, mida oli ka sõitjatelt kuulda, et see suvine pidamine on natukene ühtlasem, aga ka tagasi meenutades siis esimest korda ma sõitsin ka Soomes Tamperes, mis on ka sellise septembri lõpus ja see oli ka selline teistmood, et see, seal on pidamist, aga selline esimene külgpidamine on natukene nii-öelda hapram ja siis ta ikkagi nagu mingi hetke pealt tuleb, et seda hoogu suudad sa ikkagi päris võimselt läbi kanda, aga sa pead lihtsalt veel rohkem oma autot usaldama ja see kord võibolla sai ka mõnele inimesele saatuslikumaks see seadistuse pool, et kuna ja kuidas ta usaldab oma saba, aga ütlen, et pidamist on seal endiselt metsikult. No enne, Karl, kui lähme sinuga Soome juttudeni, sa Viru rallil sõitsid nii-öelda ohutusautoga, ehk siis Yaris GR-iga, et räägi sellest kogemusest natukene. Tead, see oli täiesti oma ette kogemus. Ma tundsin ennast nagu selline pensionär ralli sõita ühtepidi, et mul oli autos ekraanid ja parkimisandurid ja teispidi, et kui oled alati nii-öelda stardijoonel näidatakse näppudega, tule lähemale, et siis ma sain kompuuterist vaadata, et ei, minu mõnest mul selle pulgani on natukene veel ruumi, et okei, aga parkimisandurised pinisesid ja ühtepidi ta ei ole ikkagi nagu sportauto, et tifrid kuumenevad üle ja õlid lähevad mingites osades vedelaks ja ei ole täiesti ABS-ist nii-öelda puhas, et need pidurdusmaad ja alati olid nagu nii ebaühtlased, et lõpuks sa võtadki sellise ohutusauto mentaliteedi, mis tegelikult on kõige õigem seda tööd tehes, et sa vaatadki ümber ringi, sa turvad, et kõik inimesed oleks raja ääres, et kõik oleks turvaline, et saaks esimene mees suur hooga tulla ja tead, et endast kõik kannud selleks, et see keegi viga või keegi kuskil tee ääres liiga lähedal ei oleks ja selle peale väga äge kogemus, et ütleme nii, et võibolla kõige parem mu nagu võistluskiirusele ta ei ole, sest sa sõidad natuke teisuguse mentaliteediga, et selline nii-öelda täpsus natukene hakkab kannatama, aga ütleme, et kus ma ei usu, et ma kunagi väga MM enam sõidan ka, et nii, et ma ütlen, et see mulle väga meeldis. No kui me mõtleme kunagi aastaid tagasi, siis sa isegi kui Eestis sõitsid, mäletad alati esikane nii-öelda EAL-i poolt, siis see ohutusauto oli Toome Nõgene, seal ees läksid on ju ja kindlalt nii-öelda ehitatud selleks ohutusautoks see auto, et nüüd tundub, et see sama suund on nüüd tagasi minemas, et see auto on just selleks ju tehtud. Tundub küll, aga vaatame, mis elu toob ja kuidas see areneb ja selle peale ma arvan, et
kui on võimalus uuesti veel sõita ja saame ühisele kokkuleppele, siis ma kindlasti tahaks veel sellega proovida, aga noh, eks paar asja peaks natukene seal autos veel timmima, et seda seadistust vähe paremaks saada. No kui nüüd Soome juurde läheme, siis nii nagu sissejuhatus ütlesin ka, et ikkagi esimesest kuni viimase kilometrine oli see päris palju põnevust pakkuv ja ma ütleks, et äkki läbi aastate siin, viimaste aastate vähemalt kindlasti sükkene üks põnevamad heitlusid nii-öelda üldarvustuses plus siis ka tegelikult ju WRC 2 klassis, mille sina omal ajal võitsid, et kui nüüd alustame seda WRC 3 siin peale, siis vaatame korra top 3 peale, siis kolmandal kohal siuksed kohalikud mehed nagu Lauri Joon ja Mikael Korhonen jäid küll ligi 5 minutit sealt võitjatest siis lõpuks maha, aga junior WRC-s ju tegelikult tegusid tegemas see aasta Lauri Joona on ja mis sina arvad selle mehe esimesest R5 startist nüüd, et kui me vaatame nagu puhtalt sellele peale, siis stabiilsed katseajad olid seal kuskil 4-6 nagu oma klassis seal, et arvestades seda, et esimene R5 start siis kasutaksin ja tsiteeriksin klassikud, et pole ju paha. Pole tõesti paha ja tegelikult sõitis täiesti head oma sõitu arvestades seda, et esimest korda Soomes väljas olla ja tegelikult nagu õrnalt ja tegelikult sunninenile kaotades, kes sõitis ka WRC-ga ja on päris ühe korra Soomes sõitnud ja kes võitis ka oma klassi tegelikult see kord ära, näitas ta väga head ja stabiilset kiirust, et ei teinud suuri vigu ja see kõike seda arvestades Soomes kõige lihtsam ei ole ka, ega tundub, et need teed on lihtsalt kiired ja sirged, siis koha peal olles või tegelikult vahepeal neid on boarde vaadates, on kurvi otsa ja mida võibolla kaamerapilt kunagi edasi ei anna, on neid nukke on seal nii palju, et sul pole õrna aimugi vahepeal kuhu poole keerama pead, et esimese korra kohta on fantastiline tulemus. Ja ma arvan ka, et kui nüüd mõelda just selle junior WRC peale, et seal ju Bajari teine Soome sõitja ja Joona ka, et need mehed on nüüd seal junior WRC-s nii-öelda seda Soome noortpõlvkonda siia suurde pilte nüüd seal edasi toomas, et kui niimoodi ka mõelda, et siis tõenäoliselt Kalle Rauampere on ju seal WRC-s tõestamas nüüd, et noored sõitjad on Soomest nüüd peale kasvamas, et siis see mees on nagu kindlasti ka üks kedagi tõenäoliselt ka tulevikus hakkame kuulma rohkem. Kindlasti, kui külm ära ei võta. Põhja-Soomes on omavärane, aga loodatavasti me näeme seda poissi veel ja ta jätkab samas vaimus, et selle peale super töö tema poolt see nädala vahetus. Just, ja soomlased, kui juba etteruutavalt öelda, siis WRC 3 klassis tegid nii-öelda top 3 arvestuses ikkagi puhta töö, et Mikko Heikel ja Tapio Luhtinen, siis selle aasta Soome meistrivõistluste teised mehed, ütleme nii, et hooaja kolmas poodium tuli ja pole nagu paha selles mõttes, et vaatasin nüüd, mis nagu mees tulevikus võiks nagu edasi tegema hakata, et on ka järgneval Kataloonia rallil startis ja kui Soome meistrivõistlustel kaotas Emil Lindholmile, siis ka siin Soome MM-rallil just Lindholm oli see, kes WRC 3 arvestuses Heikile ette lõpuks ikkagi jäi. Jah, ütleme nii, et Lindholm ja Soome meistrikud üldse vist siin said läbi, kõige nendest kiirem oli Teemu Asunma, kui ma õigesti mäletan. Asunma oli off või? Aga Asunma eksis natukene oma sõidus ja Lindholm ikkagi tegi selle ära, mida ta tegi ka Soome meistri sarjas, et stabiilsus viis lõpuni ja võiduni ja tegelikult Emil on hakanud natukene paremini ja stabiilsemalt sõitma ka siin üle aastate, olgugi, et tal juba mõni aasta on kogemus ka, aga tore oli näha, et ta lõpuks tõi selle kogemuse ja pani lauda ja selle veel maksma. Ja kus Reeta Hämmelainenega siis WRC 3 arvestuse klassivõit seal Soome teedel tuli ja vaatasin kõda nagu selle aasta nagu sõite korra üle, kui nüüd siia tulime, siis vaatasin, et endalegi imestuseks pole nagu tähelegi tegelikult pand, et juba 8. MM-ralli oli nüüd seal Soomes, et päris palju on see aasta osaletud ja WRC 3 arvestuse punktitabeli kolmas mees, nii et ikkagi astub siukene mitte väga pikkade sammudega, ikkagi nagu isa jälgedes. Vaikselt, eks tuleb sõita ja siis ka tuleb tulemus. No WRC 3 arvestuses meil kindlasti olid suured ootused ja lootused. Me siin eelvaates Gustavi ja siis Marek Lindmaga ka, kui me tegime ikkagi WRC 3 klassi nii-öelda ennustust, et kes seal kus võiks olla, siis no nimi, kellel meil kõigil kohe tuli, oli Egon Kaur ja me ikka ennustasime teda sinna klassi esimeseks, et kui vaadata nagu Egoni rallit läbi, siis tegelikult Egonil hakkas juba kohe alguses pihta, et shakedown katsel hakkasid juba need seiklused pihta
ja siis reedene võistluspäev lõppes samuti ikkagi katkestamisega, pidid sinna raja äärde viimasel katsel sinna jääma, jäid kraavi kinni, ligi 20 minutit kulus aega sinna. Täna korraga olin Egoniga omavahel suhtluses ja küsisin, et mis täpselt nagu juhtus selle. Ja Egon ütles, et sellane Soome võib-olla mitte nii suur kogemus ja liigne risk nende endi poolt, et olla selles esikoha heitluse tempos sees, et see siis nagu maksis see kord võiks öelda siis kätte. Ma jälgisin ka seda, et alguses peale, et kui ma shakedownin nägin, et see samas kohas, kus lappil tegelikult oli selline napikas ja see känd oli seal, et tegelikult lõppes kõik väga õnnelikult ja seda jälgides ma lootsin, et see oli see viimane nii-öelda nagu piisk, et nüüd ralli tuleb nagu puhas, aga kahjuks ei olnud tal seda nii-öelda nagu õnne või käppa see kord, et seda nii-öelda lõpuni ära teostada, et kahju oli selles mõttes, et siin esimese päeva õhtul niimoodi läks, aga ütleme nüüd, et Soomes ja pimedas veel sõita, see on ka oma ette kunst. Selle peale, kui mõelda ralli üldvõitja peale, et siis minule tundub, et see pimede katse andis ka inimestele või selle katse võitele natukene sellise enesikindluse, sest ka WRC 3 klassis selle katse võitja Lindholm edestas nagu lähikonkurenti Mikko Heikilat nagu mõne sekundiga, nelja sekundiga peaaegu. Ülejand hakkasid juba palju rohkem kaotama ja see võib-olla andis selle nagu kindlus ära, et kui ma seal katsel suudan nagu rahulikult teise edestada, siis suudan ka seda ralli lõpuni teha. Päevavalges ei tohiks üldse probleemi olla. Jaa. Aivan täitsa nõus oli kui. Ütleme nüüd, et kahju Egonist ja tegelikult tal kiirust oli ja võitis ka mõne katse, aga ütleme nüüd, et kas ütleme, et järgmine kord? Ei tea, et selles mõttes seda ma Egoni käest ei ole küsinud, et kuidas nüüd hooaeg jätkub ja kas üldse see hooaeg veel jätkub, aga lihtsalt jätku on nagu mõelda nüüd ja seni toimunud etappide peale Egonile siis ikkagi põhimõtteliselt võiks öelda, et siiamaani siis kahjuks ainult õnnestunud see veebruarikuus sõidetud Arctic Rally, et sealt tuli korralik tulemus ja okei, siin ka Soomes nüüd see võistlus lõpetati ikkagi Power Stage võidu ja viie punktiga sealt, et pühapäeva oli neid katsevõite sinna tuli, aga laupäeval enam sellist tempot ei olnud ja pigem oligi selline tunne, et see laupäev võib-olla oligi selline hoidmine, et siis hoiame juba pühapäevaks, et läheme sinna kindla viie peale. Selle peale igati mõistlik taktika arvestada see, mis oli suur mäng oli läinud, aga väike oli veel võita ja tegelikult viimase päeva neljas katsest Egon pani kolm kinni. Näites, et ta on võimeline, on suuteline ja ta saab hakkama. Täpselt nii. Raul Jeets, Andrus Toom ka veel olid siis WRC 3 arvestuse stardis ja nendel siis lõpuks WRC 3 arvestuse seitsmes koht, parim katseaeg korra stabiilne, kuues ja stabiilselt seal WRC 3 top 10 arvestuse nad ikkagi figureerisid. Minu mõelest, kui ma õigesti mäletan, siis üks kas äkki refi vahetus või mingi paus seal, täpselt ei mäleta peast seda katset praegu, kus oli, aga mul tuleb meelda üks dokument, mida ma rallil nägin, et meed said seal trahvi sellest, et nad ei vajutanud okei nuppu, et täna seal paus, väike paus seal katsel oli vahepeal nendel. No võt, kus sina oled tähelepanelik ka nende dokumentide osas. Üks dokument ja kuskilt meenub sellest nädalavahetusest, et väike rahatrahv neile sellega kaasnes sealt. Aga tõesti jah, et laupäeva teise ringi esimesel läbimisel Kagaristo Hassi, mis ka tegelikult väga kuulsad katsed on ja kui ma ei eksi, siis sellel katsel oli ka üks mingi karm õnnetus, aga ma ei leidnud seda kuskilt üles. Kunagi, kus Evin Prünilsen pani kui topelt hüppega mäest alla ja ma tean, et mul paar kurvi silme ees on mul see olemas küll. Mul paar kurvi pärast seda läks hapuks endalgi too aasta, aga igal juhul selle samal katsel juhtus ka nendel mingi refi purunemine ja kaotus sealt tuli üle 5,5 minuti. Aga millega nad kukkusid 10, aga ronisid ikka ralli lõpuks tagasi 7. positsioonile. Ja tuli punktid jälle käes on ju. MM arvestuses ja üle tükki ajanad siis koos Andrus Toomiga Raul siis oli MM-i sõitmas, nii et kui siin Eesti meistrivõistlustel see aasta on arvinud, et tegelikult Timo Daniel on seal kõrval istumas, siis nüüd siis nii-öelda vana hea Jeets Toom. Kui nüüd WRC 2 klassi juurde liikuda, ütlesin ka siin sisse juhatus, et seal oli sama põnem kui WRC, siis selle esikoha heitluseni jõuame, aga alustame kolmandas kohast. Jari Huttunen, Mikko Lukka, need mehed siis ligi 2 minutit oma koduteedel siis klassivõitjast maas ja kui me siin rääkisime, et Egonil algas shakedownis juba seiklused peale, no siis Huttunenil hakkasid nende veel varem, et esmaspäeval oli võistluseelne test ja seal see auto ikkagi keerati korralikult üle katuse ja
ja tänu Red Grey meeskonnale ja Printspordile, mis siis Huttunen ise ralli ajal ütles, et saadi see auto üldse võistluskorda, et sinna jõuti, nii et konkurendid ja tulid appi, et saaks siis nii-öelda Huttuneni kodurajal vähemalt sõitma, nii et selles suhtes tal vedas, aga ma ei tea, palju saa Karl ise näe, nädalavahetusel tähele pandi selle, aga mõnest vähemalt katselõppudes nii palju, kui Huttuneni katselõppu intervjuusid kuulda oli, ta oli kuidagi, noh, tõenäoliselt oli see kuskil alateaduses see off nagu natukene sees ja eks neid seda emotsiooni kuidagi tundunud üldse tulevad sinna ja selle viimase selle power stage'i hüppelt veel see nina ees maandumine ja sealt ka veel ikkagi nagu autole õnneks selline nagu kahjustus, et mis kannastas ikkagi lõpun ära sõita, aga ikkagi ei olnud nagu selle mehe viikend. Ei olnud, jah. Ja kui ma hakkad nüüd nagu mõtlema Jari Huttuneni peale, et siis nagu juba palju on neid apsakaid nagu olnud selle peale. Ei tea, mis seal mõttes peas käib, aga tuleb nagu viimasel ajal vaatad nagu neid soomlasi või kuidas need seal MM-is nii-öelda vastu peavad ja hakkama saavad, siis neil kõigil on olnud nagu up and down ingilispäraselt öeldes, et Jaril kuidagi nii-öelda nagu lonkab natukene see asi ja tegelikult noh, vajaldamatult ei saa midagi nagu teismoodi öelda kui see, et kui sa esmaspäeval enne rallit samal ralli nädalal paned ikkagi sellise avarii, et auto kokkusaamine on natukene keerukam, siis ta kindlasti nagu mõjutab, sest test jäi poolikuks ja sealt jäi nagu hirm sisse ja siis sa läksid kirjutama ja et sellist nii-öelda vahepaus ei on nagu võimalik teha. Ütlen need, et isegi nagu kolmandane lõpuni tulles 2 minutit kaotades on ikkagi poodium. Eks ta ei saanud päris nendele esiotsa meestele vastu, aga eks minu mõelest lõpupool hakkas ta natukene paremini tulema ka, mille peale on ta lõpus uus Hyundai i20 Rally 2 auto on lõpus ja tegelikult kui vaadates üldse seda uut i20 Rally 2 autosid, siis tundub potentsiaaliga on potentsiaalikas, aga need noored mehed tahavad neid jubedalt lõhkuda nõus. Millest ka tuleb see, et meil teine auto, millega sõitis Oliver Solberg, ju tegi ka piisavalt korraliku apsaka, et ralli pool jätta. Jaa, ma tahtsin just jõuda, et täpselt, et oligi, sa jõudsid juba ära öelda, et Oliver Solbergi ralli jäi ju üldse poolel, et kui seda olukorda nüüd tagantjärgi võtta seal, et mis seal selle ralli ajal toimus, siis et ega siis nagu kui oli näha, et seal 7. kiiruskatse alguses kohe, kui mõigesti mäletan, see polnud enne esimest pliti isegi. Et siis see vasakkur, mis sellele nii-öelda kiirele lõigule järgnes, et seal nii see maandumine toimus, et mulle tundus kohe, et seal oli kohe aru saada, et nüüd on paasti, sest see piduri tuli näitas päris kõvasti sealt tagant vaatest ja siis oli valli ja sealt üle kohe minekat. Jah, ma vaatasin ka seda videot, ma lõpuks leidsin alla, aga seda oli päeva kokkuvõtetes ja sealt osast mul tundus, kui ma seda vaatasin, et ta arvestas kuidagi Virtsu käekirjaga. Ja aero mõttes ka kuidagi. Aero mõistes, et see auto oleks pidanud kiiremini maha tulema ja sealt nii-öelda nagu keskdiferentsiaal võibolla paremini aidanud seda nina sees hoida, aga kuna ralli 1 ja ralli 2 autode vahe on see keskdiferi suurel määral praegu, mis aitab paremini juhtida autot, siis kuna ralli kahel on see puudu, siis see auto sõidab rohkem külge ees ja tal nagu ei olnud palju, et seda olukorda lahendada. Aga võibolla see ralli 2 ei ole ka juba tema auto, et paljud muidugi ütlevad, et kas Virtsu astumine liiga kiire ei ole, aga võibolla taga plaanidel, mida me ei tea, võibolla ta ainult Virtsuga testibki. Seda ei tea, no eks me saame näha, kui eks ta testima nüüd peab sellega kindlasti, sest järgmine ralli ju Kataloonist ongi WRC-ga stardis, et selleks on teil seda käib hea, aga kui me nüüd Solbergi juures veel püsime, kuidas sulle tundus see kaardiluga ja vahetus näiteks, no, me arutasime ka eelvaates seda ja ütleme nii, et mina arvasin kindlasti, et sinna tuleb oluliselt nagu kogenum kaardiluge, okei, meil kaardiluge, kes tal siis kõrval istus, ehk siis Craig Drew, tal ei saaks öelda, et tal ei ole nagu kogemusi, tal on ligi 200 rallit kogemust all, aga need põhilnud, et Briti meistervõistlustel ja siis USA meistervõistlustel istunud Higginsi kõrval ja tulnud ka USA's meistriks on ju. Aga et sellegi poolest nagu MM-i kogemust, kui sellist põhimõtteliselt ei olegi, et vist oli äkki 4-5 ralli jagudal, et seda on nagu minu mõelest natuke vähem, et just mõeldes seda, et see mees peaks olema, kes nagu nii-öelda kontrollib seda tempot, rahustab seda noort sõitjat seal, et minu jaoks oli see üllatus nimi, et mina oleks ikkagi oodanud sinna, ma pakkusin eelvaates ka, et näiteks Olaf Lööne jäi nüüd nagu nii-öelda vabaks on ju. Või siis Seb Marshall, et kes kellega ta sõitis Artikut koos on, okei, Seb sõitis see ralli Molly Tayloriga, aga kui oleks väga vaja olnud, ma arvan, et see switch oleks saanud tehtud. On. Ei tea, korra siin kuidagi, meil Kustigali arutelu, aga minu mõelest Kustav ütles mulle seda, et kas sa seda switchi märkasid
ja siis ma ei osanudki sellest palju midagi arvata, kui tema ütles mulle selle, et selline tunne või selline mulje jääb, et see Craig Drew pandi talle nagu kõrval istuma, et kes on nagu natukene vanem kui see, kes tal oli. Et muidu oli nagu kaks noor poissi autos, et võibolla see kuuma verelisus sealt ja ta läheb nagu keema ja mille peale läheb nagu auto keema lõpuks. Et kas see nii-öelda natukene vanem kogenud mees, kes Higginsiga palju viimasel ajal sõitnud ka, et kes võibolla on selline tasakaalukam ja hoiab, oskab nagu näha seda nii-öelda nagu pikaajaliseks nii-öelda koostööks sellist nagu tuleviku ja noort Oliveri natukene sellisel nagu rööbastel hoida. Et see oli tema mõte, et võibolla just see oligi nagu Oliveri rööbastel hoidmiseks, aga noh, 7 katset sisse tulemus on sama. Täpselt. Et ma ei saa lõpuni aru, et kui ma päris ausalt sulle vastan, Rauno, siis ma ei saanud vahepeal üldse aru sellest liikumisest. Ja minaga. Neid toimus nii palju. See oli jah, enne eriti Soomet oli, jah, täpselt just. Ootasid juba järgmist päevad, kes homme. Jah, nõus. Selle peale. Hirmus. Nii ta on, jah, aga jah, Oliveril ütleme üldse, et kui selle hooajale peale vaadata, siis ikkagi seal ei ole nagu midagi väga rõõmustavat peale selle sama artiku, mis ma ütlesin seal WRC-ga, okei, päris korralik tulemus tuli WRC debüüdil, aga kui me võtlame nagu puhtalt seda WRC 2 klassi, siis seal on ikkagi nüüd juba teine ralli järjest nagu oma veadõttu rajäärde jäädud ralli Estonial oli ju elektriline probleem siin ja neid katkestamised on siin veel olnud, nii et mul vaikselt on selline tunne, et võibolla natuke Oliveril on natukene seal nii-öelda mentaalselt hakanud ka nagu ära sõitma selles mõttes, et nüüd need pinget on nii palju peale tulnud ja näes, mis Kalle Rovanpera juba nagu tänasel hetkel teeb, et siis ja teades, et tema nüüd ikkagi suure tõenäosusega siin mingi lähinädalatel öeldakse ära, et on järgmine aasta Hyundai WRC sõita, et siis võibolla mentaalselt kuskilt sealt on natukene raskeks läinud. Ei tea, eks ta pinget on kindlasti palju ka ja eks teda palju nii-öelda nagu tuuakse esile ja teda võibolla ta teeb palju nagu meediat ja selle peale teda on hoitud juba selles mullis. Tegelikult ju poiss on ka alles 20. Sai alles 20 tegelikult ja noh, kui sa tegelikult mõtled, et Rovanpera sai 21 ja on juba paar aastat versu nagu sõitnud, siis võiks temalt nagu sama tuleviku oodata ja võibolla see ongi see võrdlus on, nagu sa ütled, et ongi temale võibolla natuke suureks pressureiks saanud, et ei ole lastud tal oma tööd teha, aga tegelikult WRC-ga sõites on ta alati väga hästi välja tund ja võibolla Safari nii-öelda apsakas oli võibolla natuke nagu suurem, aga loodame parimat, Kataluunia on tulemas, asfalt ja võibolla see talle sobib, võibolla vana hästi. Asfaltil on ju lööb kõrval istunud ka nii, et kogemust peaks olema edasi antud. Kui nüüd WRC 2 klassis edasi liikuda paremise arvestuse, siis Mats Ösberg, Torsten Eriksen 15,7 sekundit maas siis klassi võitjatest. Reede lõpus oli seal väikene probleem ja andsid oma WRC 2 liidrikoha siis Suninen Markulale ära ja no sealt enam tagasi ei tuldudki, et ja pühapäeval tundus, et seal oli autoga mingi probleem, kus juures mingi äkki isegi teine või kolmas kord on see hooaeg Ösbergil autoga probleem, kus ta keeldub sellest rääkimast, ta ütleb, et ah, las ta jääb, et ma ei räägi, aga see probleem segab tõsiselt nagu sinna esikoha heitlusesse sekkumast ja kui nüüd mõelda just selle punkti arvestuse peale, et Andres Mikkelseni nüüd see ralli ju kohal ei olnud, et siis oli võimalus minna seda klassi juhtima, aga nüüd ikkagi Mikkelseni ei saa 26 punktiga liidriks ja Ösbergil nüüd siis koos 118, et eks see oli ka natukene põhjus, ma arvan, miks ta nii närvis see võibolla selle lõpus oli. Kindlasti, eks tal oli mingi muu väljavaade ja Teemu ei teinud tema elu lihtsamaks, nagu tuues esile oma aksaid. Mats oli kindlalt pika peale nagu mõelnud, et okei, et Soome ja mitu korda seal käinud ka, okei, esimest korda, mida ta kohe algus hakkas ka välja tooma, et ma olen R5-ega ja parema meelega tahaks WRC-ga siin olla, et see R5 ikkagi nagu nii hästi siin ei lenda. Kus juures tal võis ka äkki olla, nagu sa ütlesid Oliveri puhul selle, et ta ka ootas seda aeroefekti ja on nagu arjunud seal Soomes, et see tuuaks seda kiiresti maha ära, aga ei saanud. Selle peale, tema puhul ma nii palju, ta on juba mitu aastat sõitnud selle autoga ka nagu klass madalamal, et tal peaks kindlasti nagu paremini välja tulema, aga arvestades, et kui me vaatame ka neid entry liste ja asju, siis suures osas need hõlmavad Škodat, Hyundai või Volkswagen, siis tema on üks mees, kes punnitab ikkagi Citrooniga ja Citrooniga sõita nii kiirel ja kõrgel tasemel tegelikult on ma arvan, väga hästi. Ja, respekt, ja. Tundub, et seal, noh, nagu sa ütled, ta ei räägi mingitest küsimustest, aga ta natukene tundub ka selline, vaata, kui sa vaatad, siis ta katse lõpus on selline pauklik ja ta on alati pahane millegi peale. Ja siis kas auto peale ja siin ka nii-öelda leiab natukene autos alati seda nagu põhjust, et
võib-olla see on see üks nagu nurk sellel asjal, et ta on nagu tüübilt selline, aga sellegi poole pealt kodumehele Teemu Sunninel kaotades ralli lõpuks kokku 15 sekundit. Täitsa okei. Okay. Väga hea tulemus. Ja, täpselt. Ja alguses peale, kui ma oleks pidanud kellegi peale panustama, siis ma kahjuks oleks pannud kaardid Teemu peale. Ma paningi. Ei lootas, aga nüüd täpselt ongi, et kui nüüd jõuamegi esikohani, siis Teemu Sunninen Mikko Markula esimene ralli siis Teemu jaoks võiks öelda üle tüki ja erasõitjana tagasi on ju M-Sportist ära ja siis sama auto, millega Lappi siis see aasta juba võitnud kaks rallit. Nüüd siis Teemu tõestas, et selle autoga kannatab võita ka kolmanda ralli, võitis koduteedel selle ära 19. katses siis WRC 2 arvestuses 9 katse võita ja laupäeval, kus juures oli väga imelik seal mingite katsete, teise ringi katsetele ta tuli, minust oli see, eest oli nina täiesti puudu sealt ja siis ta ütles seal, et ülesõidul remontisime midagi ja ajaga läks nii kriitiliseks, et ei olnud aega seda ette sinna tagasi keerata, et jätsime selle sinna ülesõidu äärde ja tulime tulema. Aga sellegi poolest, et see mingit väga hoogu ei pärssinud ja vaikselt ikkagi torkas seal lõpus ära ka, et vaadates M-Spordi WRC-mehi ja tema siis üldarvestuses kohe nende selja taga ütles, et noh, ega mul palju neist enam puudu jäänud, et see oli sikkane väike iroonia ka. ja võibolla siis talle kui siit tagasi natukene torkat, et ega kui ta oleks selle WRC-ga olnud, siis ega väga palju mööda poleks ka saanud. Jah, ta oleks ka seal samas olnud, on ju. Aga sellegi poole pealt Teemult hea töö sellele etapile ja tegelikult ta sõitis selle autoga väga hästi, ütleme, et võibolla ka tema mentaalsel tasemel see Ford oli ühtepidi teda ära ammendanud ja seda on võibolla päris üks sõite näidanud ka, kes on Fordis tegelikult liikunud, kas Elvin Evansi näol või Oti näol isegi meie suhtus või siis ka Ogeeri, tegelikult, et see Ford mingi hetke pealt, kui sa teda ründed ja surud, siis ta toimib, aga eks selle auto arendus on ka jäänud natukene nii-öelda tahaplaanile, arvestades seda isegi, kui palju me tegelikult oleme näinud või näeme. Kui palju teeb Ford uue autokallal juba tööd ja võibolla isegi arvates teadmata tegelikult Toyota või Hyundai nägu, siis lihtsalt välismaailmale peegeldades tundub, et Ford on jällegi nagu kõige kaugemal. No arvatakse, et nad on seda, nagu tuhandeid kilometrit rohkem juba sõitnud. Mida, ta teeb seda, mida ta on alati teinud. Ta alustab esimesena. Tal ei ole vahet, mida see auto juba näitab või kus see näitab ennast. Ja tegelikult esimesel aastal on see auto väga konkurentsikas. Mille peale võib ju jälle oodata uusi häid uudised. No täpselt. Mõne aja jooksul. Just. Aga jah, igal juhul Teemu vähemalt nii palju oma aksjat tõusis, et tõstis, et kui siin oli jutt, et Kataloonias ta saab sõita siis selle sama autoga, millega Jari Huttunen ja ehk siis i20 uus R5, siis nüüd juba värski uudis räägib ka sellest, et Andrea Daama on öelnud, et saab ka sõita Monsas sellega, nii et nüüd hooaja kaks viimas siis on Sunninen istumas Hyundai uues R5 autos, kui nüüd WRC 2 klassist enne kui edasi liigume, Georg Linnamäe ja James Morgan sõitsid seal ka samuti kaasa seda arvestust ja lõpetasid seal arvestuse viiendad, et teist rallit peaaegu, neljandast kohast ei jäänud palju puudu, 5,1 sekundit ja laupäeval oli selline stabiilne neljandat katseajad seal ja välja arvatud seal üks katseeksimus seal arva ja esimesel läbimisel, et tundus, et seal vist autos midagi läks untsu, et kas legend ei tulnud õigesti kohal või oli Georg juba mõtetega kuskil mujal kurvis igastas, see parem kurv läks sealt pikaks hoopis vasakule ja siis natukene aega oli vaja seal kraabis istuda enne kui sealt publik uuesti rajale tagasi aitas, aga ma arvan, jah, sinna see neljas koht läks, aga see sellis, ütleme nii, et lasta läks on ju, et kogemus on kuskilt vaja koguda ja vähemalt teine ralli järjest ikkagi suhteliselt okei tulemusega lõpuni. Jaa, selle peale Georg, ma natukene ootasin enamalt. Mis ma siin ikka ütlen selle peale, et ma ootasin natuke temalt enamalt, et ta on näidanud väga head kiirust ja tegelikult ühtepidi hakkanud näitama järjest rohkem stabiilsust. Sellegi poolest, kui siin seda rallit hakkasid katse tulemusi vaatama, et siis need kaotused kilometrid olid üle sekundi alati, et ma selle peale ma olin natukene nagu nördinud. Et ma rohkem elasin talle kaasa, et ta läheks nagu paremini, aga sellegi peale tõesti jällegi Soome fenomenini siit nagu välja tuues, siis see sekund on natukene selline üks, mida sa pead panema kohe nagu maksma, et see on kõikidel ja tegelikult kõikidel sõitjatel on see olemas, aga seal see iga või ühe nuki peal ka viiest nagu korra nii-öelda nagu kaheldes, et kumale poole peab minema, et siis see annab kohe oma ajast tunda ka
ja võib-olla see oli see, mis ei olnud tema, see ei olnud veel tema aasta, et natuke kogub ja tal on olnud see aastaga natukene selliseid nii-öelda probleeme või problemaatilise sõite, et eks see kõik mingil ajal mängib ikkagi meie ajus rolli ja eks nendest tuleb nagu mööda saada ja see kindlust tagasi leida ja sealt võib-olla leida ka see stabiilne kiirus ja lõpuks võib-olla näeme teda juba palju kõrgemal. Nagu võib-olla võrdluseks ma tooksin siit Nikolaid, kes on ka meil olnud selline, noh, ta on teinud palju erinevaid sõite tegelikult, ta on viimasel ajal väga palju sõitnud, aga kuidagi ta märkamatuks jäi see ralli lõpp oma nagu kaotustega, küll aga kui sa vaatad esimese päeva tulemust, päeva lõpus ta oli 13 sekundit maas ja viimasel päeval ta nagu päeva kokkuvõttes kaotas ainult 2 sekundiga, et tal teisel päeva hommikul hakkas juhtuma mingid apsakaid. Ta ise juba süüdistas ka ennast, et põhimõtteliselt sinna see ralli tal läks. Sinna see ralli tal läks ja tegelikult juba teise päeva hommikul esimeselt katselt esimesel katsel oli kõige okei, aga teisel katsel hakkas ta suruma lõhkus rehvi ja sealt läks teine rehv, et selline natukene kärsitus maksis talle nagu kiiralt see kätte, aga tegelikult Nikolai sõitis see aastaga väga hästi ja meenutamaks, et tegelikult 2 aastat tagasi ta võitis selle klassiga. Ja viimasele power stageil sinna Ruuhimägi hüppele pani ikka korraliku margi maas mingi ligi 70 meetrit, kui ma õigesti mõletan. Nii et korralikult, nagu tal seal katse lõpus öelda, air gräsin. No see meenutab kohe seda ühte Rally Estonia aastat, kui oli hüppe ja kurv paremale ja ta mõtles, et ma mahun flätis. ja tee jäi liiga lühikeseks. Tee, jah, sa keeras ära liiga. Julgustan, poisel, julgustan. On. Kõik rallist. Power stage. Kui nüüd jõuame WRC arvestuse juurde, siis võtame esimesena katkestajad, et Tirino Vill, Martin Viithaage, nemad ei see näinud siis üldse Soome ralli finishi lippu see aasta, et laupäeva eel viimasel katsel siis, mis oli juba ikkagi suhteliselt hämar, et seal siis radikasse kuskilt leiti tee äärest ikkagi päris suur kivi ja nägin seda radika pilti ka, et seal oli auk, oli sükkane jalgpalli palli suurune, et ei tea, kus kohas see sealt teest üles leiti, aga mootor siis sai liiga palju kuuma ja pühapäeval enam sõita ei saanud, aga no üldse selle no villile rallile korra nagu tagasi vaadata, siis no ei olnud ikkagi kindlasti kohe algusest peale ka, et ega ta nagu suurda mängu kindlasti sekkunud ei oleks, et võib-olla selle Ogieriga see heitlus seal need 5-6 kohtaga mitte enam. Tal jah, tal sellist nagu lõppauku ei olnud. Ta sõitis, ta püsis tee peal, miks tal seda nagu kiirust ei olnud, ma ei oska öelda, võib-olla see oligi jälle see seadistuse küsimus, kus me nagu saate alguses korra käisime läbi, et uus aastaaeg ja sellised, et võib-olla Ott oli nagu palju rohkem tööd teinud oma auto nimel, et seda nagu sõitma saada. Ta ütles küll, et tal on mugav ja kõik läheb nagu hästi, aga sellist nii-öelda nagu lõpp seda viimast 5% me see kord temalt üldse nagu ei näinud. Mille peale, noh, võib-olla tal endal isegi mõttes oli nagu parem, kui tal see kivi radikasse tuli, mis jääb nagu hiljem meelde, et saab minna puhtamalt lehelt Hispaaniale peale, aga ütleme jah, tema kohta ei oskagi midagi nii-öelda nagu suurt esile tuua, kui see ralli kui lihtsalt, et nagu me. Nõus. Kui nüüd edasi liikuda meestas, kes ka korra ikkagi raja ääres pidid seisma ja katkestama, aga said ikkagi lõpuni selle sõita, siis Takamoto Katsuta Aaron Johnston, et nendel siis esimene ühine koostöö, et kui siin rääkisime Oliver Solbergi kaardiluuga ja vahetuses siis tema endine kaardiluuga Aaron Johnston, ütleme nii, et maandus palju paremas autos võiks nii öelda, et sai siis Takamoto Jaaris WRC kõrvale ja alustasid ikka väga hästi, et reede esimese kiiruskatse võit läksid üldse rallit juhtima, okei, kohe järgneval oli ikkagi üli õnnelik see spin, et see vasakkuru, mis nad seal võtsid, käis ikka kuuenda pealt päris kiiresti ja mitte midagi ei puutunud, mis on Soomes suhteliselt haruldane. Said sealt edasi ja ka pühapäeval siis ikkagi leidsid sealt rajääres selle kännu või kivi, mis seal täpselt oli, seda ei teagi, aga parem tagume ratas sealt tänu sellele alt tuli ja Taka ikkagi üritas sealt välja rabeleda peal sealt tee järjest, aga kui Aaron käis korra autost välja, siis tegi ukse lahti üldse, et käime uue, et ära enam proovi. Ja Takast oli selles suhtes nagu kahju minu mõist, et me teame, et ta elab ju Jyväskylässä, ta on see hooaeg mitu korda öelnud ka, et see on kindlasti see ralli, kus ta poodiumile tulla, et varianti võib-olla isegi oleks olnud, aga noh,
kui tagasi mõelda nüüd Elfini, Tänaku ja Priini sellele hullule hoole seal ees, siis tõenäoliselt ei oleks olnud, aga sellegi poolest ikkagi kindlasti oleks mingi võibolla hea tulemuse saanud ja oleks jälle jõudnud sellesse rütmi võibolla ligi tagasi, mis tal hooaja algus oli ikkagi väga ilus. Jaa, tegelikult tõesti sellele võistlusele otsa vaadates, siis Taaka on väga palju arenenud. Ta on nagu viimasel ajal ka väga stabiilselt sõitnud ja sa näed, et ta nagu järjest nagu kerkib oma aegade mõistes või positsioonide mõistes nagu esiviikule lähemale ja see ralli ka, et kui ta nii-öelda esimese päeva ära võitis, oli täpselt see, et oh, ja tõesti jaapanlase koduralli Jyväskylässä võib isegi täitsa hästi tema jaoks lõppeda, aga kui teisel katsel ma seda spinni nägin, siis teispidi ma vaatasin uuesti, et see värk siin kaua ei kesta. See aasta ei ole see aasta. Ütleme nii, et väga õnnelikult lõppes see event ja mingi aeg see rahustas ta korra nagu maha ka, aga sealt hakkas hoog jälle kogunema ja nägid, kuidas ta seda autot kasutas ja valitses, kõik oli nagu hea ja kui mõlemal korral nii-öelda, kas esimene kord ei olnud ka selline väike nii-öelda kergitamine, kus ta see saba ära kaotas ja mõlemad vead oli tegelikult nagu ühest lahtrist. Oli täpselt see, suurst sarnane profiil oli ka teil. Et ma arvan, et juba järgmine aasta me võime teda näha poodiumi heitluses. Ta on iga korraga väga palju paremini hakkanud sõitma ja tegelikult ta sõidab juba päris hästi ka. Selle peale ei ole näinud kõrgel tasemel jaapanlast aastaid. Jah, Arai viimati, Märtini ajal. Jah, no, aastaid. Mille peale ma väga loodan, sest ta on väga palju toonud ka seda nii-öelda meediat sealt poolt maailma meediat. Jaa, kindlasti. Ja sellele rallile üldiselt ja tegelikult see on nagu kasulik kõikidele rallifännidele, et kindlasti, kui kellegil on nagu veel võimalus, hoidke kindlasti takale pöidlaid, sest see tuleb meile kõigile kasuks, et seda spordiala veel nautida. Jaa, ja täiesti nõus. Ma arvan, et taka veel üllatub. See aasta võib-olla isegi. Monsas eelmine aasta. Jaa, esimene katsevõit. Oli ka. Tera. Ja, ei, kindlasti Kataloniaski saab see aasta on ju Kataloonia puhas asfalt, et ei ole enam sega, nii et on ka varianti rohkem. Kui nüüd edasi liikuda mees, kellelt kindlasti oodati ja ka seda survet võibolla sinna peale pandi Kalle Rovanpera ja Jonne Haldunen, eks siis mees, kes viimasest kolmest rallist kaks võitnud. No ütleme nii, et ralli algas kohe ikkagi mitte kõige paremini tema jaoks, selles mõttes, et tempo oli küll olemas, aga kohe tuli seda juttu, et kuidagi esimesel läbimisel ei ole see seada õige, et tundub, et testides on midagi valesti läinud, et teisel läbimisel on nagu hea, seda sama juttu tegelikult ei rääkis hiljem lappi ka, et kuidagi esimeste ringidega nad ei saanud hästi hakkama ja siis tuli see laupäev, et no mina ütlen selle peale, et see, kui võibolla osad ütlevad, et siin äkki noormehel tuli mingi pinge peale, siis minu mõrst see ei olnud nagu pingega kuidagi seotud, see oli lihtsalt väga nagu sükkane unlucky situatsioon, et see auto läks sealt vasakusse tulles natukene libisema, juba üritas selle kätte saada ja siis otse kümnesse sinna killusteiku unikusse ja no põhimõtteliselt see sama kiirus hetkega nagu nulli, mis siis tähendas seda, et tegelikult 15G kuuldavasti oli see nii-öelda kokkupõrke jõud seal ja ütleme nii, et siis pühapäeva tegelikult nüüd Soome meediat lugedes Kalle ütles, et ta ei tahtnud üldse sõitma minna, sest üla osa seljast ja kael olid ülikanged ja ainult tiim ütles sellepärast, et oleks vaja minna rajale ära sõita tugevate valuvaigistite all mõlemad jonnega, et juhul kui peaks Ogieri või taga autoga midagi juhtuma, siis oleks vähemalt meeskondliku punkti tulemas. Et see oli põhjus, miks siis Kalle ja pühapäeval välja saadeti. Jah, vaene Kalle. Sealt osast, kui ma jäin mõtlema siin selle jutu peale kohe, et sa tead väga ägedaid fakte selle peale. Äge on nagu kuulata ise, kes on teise pool lauda. Ja ma jäin selle peale mõtlema samal ajal, kas Kalle sõidab hübriid Hansuga. Seda ma pole tähele pandi. Et see ei ole Hans, mis läheb õlgade peale ja rangluude peale, vaid see on see, mis sa tõmmad traksidega selga äkki või? See on hea tähelepanek, see peaks onboardist järgi võtma. Seal oli, ma peaks ka nagu üle kontrollima, aga seal oli kunagi täpselt see, et nendel, kes sõitsid hübriididega, ta oli ühtepidi nagu mugavam seal autos kanda, see tugevalt rihmadega kinni panna, aga see hübriid toetab ka just nagu üla või turja seljale, mis ta tegelikult nii-öelda laeb mingit uut kohta lihtsalt, et ta on nagu mingites olukordades on ta natukene nagu ohtlikum. Ja seda on kunagi nagu välja kõeldud, mille peale tegelikult Ogierid ja paljud nii-öelda sõidavad tegelikult selle originaaliga ikkagi endiselt, mis nagu liigub rihmade peal alla ka. Aga selle peale tõesti kahju Kallele opandi muidugi mega pingega peale. Ja kogu Soome meedia rahvas.
kogu Soome meedia, kogu rahvas, mille peale kuskilt Soome rallifännidelt Twitterist, mis ma lugesin, oli, tuli välja, et noh, võibolla oleks pidanud rohkem keskenduma autoseadistamisele kui ajakirjanike sõidutamisele. Ja, aga see on nagu võibolla üks asi, mis kaasneb selle nagu mingi hetkepealt sinna tipu lähedale jõudmisega, et kõik tahavad sinust tükikest saada ja tipus tegelikult olla, pead sa natukene suutma seda eirata ja ütlema ei mingites nurkades. Aga see oli tema koduetapp ja talt juba vaadata, et ta on nii võimas, et tuleb hätrik ja selline hakkas Otti tegema 2019. Aastal, et siis ütleme, no selline peab veel kasvama. Mina ütlesin, eile küsis ka minu käest, Vikarraadio küsis kommentaari selle olukorra kohtus, ma ütlesin ka, et ma ju nagu pinge all võibolla murdumiseks seda kõike ei paneks, aga lihtsalt, et kui sa ikkagi esimest korda lähed Soome sõitma WRC oma kodu teedele ka, et mingi kooliraha on vaja ära maksta, et sa ei, see Soomes võita ei ole nüüd nii lihtne, et ma nüüd tulen vahet ei ole, et ma olen nende teede ääres sündinud ja kasvanud, aga et lihtsalt see päris nii ei käi, et esimese korraga tuled ja võidad kohe. Jah, Lappi tuli. No lappi tuli. On erandeid, ütleme siis nii. Selle peale jälle võrreldi ühte soomlast teise soomlase, kui ühte noort teise noorega. Me tegelikult Lappi sai tooga aasta väga hästi hakkama sellega. Aga noh, võibolla tagantjärgi öeldakse, et kui Hyundai on selleks ajaks võitnud ühtegi katset Soomes ja Lappi oli Toyotaga koduteedel, siis ta tegelikult oli lihtsalt ma kõige paremas situatsioonis ja vormis, et seda ära vormistada. Ütleme need, et Rovanper olid kõik eeldused olemas, lihtsalt ei olnud tema aasta ja ütleme need, et järgmine aasta küll, et annab ta kindlasti sellele esipoodiumile kõva heitlus. No minu jaoks on veel see küsimus, et esiteks on see, et okei, see ebaõnnestunud olukord, et selle kruusauniku taga oli veel üks post, on ju, et tõenäoliselt oluliselt pehmem oleks see jutumärkides maandumine olnud, kui selle postil oleks pihta saanud, et see oleks seda autot võtnud oluliselt